Oh non mais qu'est-ce tu t'embêtes? Tu te prends la tête, ce gars-là n'est pas net. Il est fauché, allez viens, sois pas bête. Je t'en prie arrête, je suis sûre qu'il ne reflète pas vraiment ce qu'il est. Arriba la vida, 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 arriba. Toi mon beau banlieusard, ne te laisse pas chagriner. Plus jamais nous n'allons être séparés. Avouez que c'est bizarre de prétendre